li kouma pe dir, me madam la, li dir koumsa, nou kontra pe fini. Wi, nou dakor, nou kontra pe fini. Pa 1 er dimatin. Pa deswit pou deswit. Nou pa konn nanye ki pe pase, vini ras nou zanfan dan nou lebra, ale. E ler gete partou lapolis, bann soz CDU, sa se fer. Me mwa, mo dan soz, mwa, mo panse kapav enn, sipa de dedan, selman bann leres nou bann zanfan ki anvi res ar nou, retourn nou, nou zanfan, nou anvi nou zanfan, nou anvi nou travay. Parski sa soz la, la, sa moman ki nou pou ete, kot nou pou al, kot nou pou ale? Pe koz bel, bel zafer, pe dir nou bizin pa ena somer, nou pe donn nou enn ti travay, nou ena 30, 40 dimoun ki pe travay dan departman. Me ki nou pou fer tousala? Enn sel kou aret nou travay, nou enn mer de fami, nou soz, ki nou pou ariv nou? Apre, ler pou fer, pou ena bann problem, pou dir se nou. Pa se nou, se zot ki pe met nou dan problem. Diffamations qui sont dirigées vers le shelter, que ce soit Paillote et le Marguerite. On veut éclaircir des points, on veut avoir des explications avec la ministre parce que on ne comprend pas comment on peut avoir un cas de maltraitance alors qu'il n'y a aucune preuve contre nous. S'il y en a une, ben, on veut les voir, on veut comprendre pourquoi aujourd'hui nos enfants sont plus dans leur maison, sont plus avec, on va dire, les staffs qui sont leur maman. On comprend plus, on comprend pas ça. Et ben, voilà. Personnelman, kouma mo finn dir, nou enn branch du gouvernement, nou enn institution charitable. Donk, nou pena finansman pou nou kapav pran bann ed legal, kouma nou dir, parski de tout fason, nou bizin peyan. Pa pena nanye ki pou et fer gratwi. Donk, mwa, mo fer enn apel ki, si ena kikenn kapav ed nou legalman, ben, nou vinn a nou ed, parski nou som vreman an danze, nou osi. E nou prestiz ki an ze, e nou kapav dir ki nou lasante li an ze, nou repitasion li an ze. Donk, nou pa pena okenn finansman pou nou kapav pey bann gran, gran avoka, pou nou kapav defann nou. Dayer, nou pa pe anvi defann nou as such, right? Me tou sinpleman, sa salte ki finn, nou finn et sali pandan sa de, trwa zour la, li pou bizin et eklere. Bon, mwa, mo dakor pou mo fer li toutsel, mo dir, parski nou ena bann responsab de fami, nou ena bann mama ki la, nou ena bann per de fami ki pe travay. Me mwa, mo demann personn ki pa akonpagn mwa ladsi, parski li pa finn nom personn. Dakor? Me se mo tousel ki et nome a plizier repriz, pou pa dir le zourno, laradio, et cetera, et cetera, la direktris, la direktris, la fami, le fi de madam Ganesh, e le gendre de madam Ganesh, et cetera, et cetera.